ur nesli ara s Ɛisa Lmasiḥ, Sidna Ɛisa, neɣ Yasuɛ, neɣ Lmasiḥ? Anwa umdan ur nesli ara s umdan-agi-ni ameqqran? Linǧil iḥekku-d fell-as. Awal n Sidi Ṛebbi deg la Bible tḥekku-d ɣef umdan-agi-ni i ixulfen akkit imdanen n ddunit. D amdan yellan yusa-d i wakken ad yidir mačči i nettan, d acu iɛac i txelqit. D amdan i d-yusan ixeddem ḥaca ayen yelhan, akken yenna Ṛṛasul Buṭrus deg Lecɣal ixef wis 10 taṣeddart tis 38. Yenna: "Teslam s Ɛisa Anaṣari, amek i t-yeččur Sidi Ṛebbi s tezmert akked Ṛṛuḥ Iqedsen, amek i iteddu seg umkan ɣer wayeḍ, ixeddem lxir, amek isseḥlay widak i yemlek Cciṭan, axaṭer Sidi Ṛebbi yettili yid-s." D wagi, ay atmaten, a tisetmatin, i d Ɛisa Anaṣari. D wagi i d-yusan i wakken ad yesseḥlu kan imuḍan, i wakken ad ixdem lxir, i wakken ad ikkes seddaw n tezmert widak yettumelken, i wakken ad issebɛed Cciṭan fell-asen. Ayen i d-yusa ad t-yexdem Ɛisa Anaṣari, ur yezmir ad t-yexdem yiwen deg ddunit. D nettan i d-isseḥyan lmeytin. D nettan anda isseḥla ineɛyuba, yerra-d iẓri iderɣalen. Icečč ula d imdanen yeqqimen yid-s lluẓen. Ad nwali d akken, akken yeqqar wawal n Sidi Ṛebbi, d nettan i d lɛinṣer, deg-s i d-tettfeggiḍ yal lxir. D nettan i d aẓru n leslak. D nettan i d-ilulen mbiɣir ababat. D nettan yeččuren d ṛṛuḥ n Sidi Ṛebbi. Awal n Sidi Ṛebbi yenna-k d akken ababat yella yid-s di leɛmert i t-ifuraq. Ulamma nettan i yellan d Sidi Ṛebbi, ur inuda wara ad isemɛadal iman-is akked Ṛebbi, akken yeqqar wawal n Sidi Ṛebbi. D acu? Yexla iman-is neɣ yeǧǧa taṛebbanit-nni n dagla-s, i wakken kan ad iɛic d amdan am yemdanen, i wakken ad nizmir ad nmager Sidi Ṛebbi, mbiɣir ma yella neɣli, neɣ mbiɣir ma yella nemmut, xaṭer nekni yellan d imednuben, lemmer ad nemlil Sidi Ṛebbi, ḥaca lmut ara nemmet. Dɣa Sidi Ṛebbi deg leḥmala n dagla-s, yenna d akken aḥbes ad ruḥeɣ deg ṣṣifa n umdan, i wakken ɣas ma yella walan-iyi, ur ttmettaten ara, d acu ad idiren. D wagi i d iswi n Sidi Ṛebbi, i wakken ad nidir, ɣas ulamma d imednuben i nella, i wakken ad t-nissin, ɣas ulamma d imednuben i nella. Tagnit yecban tagi ur tezmir ara ad d-tuɣal tikkelt nniḍen, ur yezmir ara ad tt-yexdem umdan nniḍen. D Lmasiḥ kan i izemren ad d-isbeggen ṣṣifa n Sidi Ṛebbi. D nettan kan i izemren ad d-ibeggen udem aḥeqqani n Sidi Ṛebbi. D nettan kan i izemren ad aɣ-d-imeslay ɣef Sidi Ṛebbi, xaṭer nettan akk ya d Ṛebbi. D acu? Yusa-d ɣer ṣṣifa-nneɣ. Yusa-d amzun d amdan, axaṭer nekni d imdanen. D annect-nni i ǧǧan aṭas n yimdanen ur t-qbilen ara. Nnan-as: "Keččini d lmuḥal ad tiliḍ d Lmasiḥ." Nnan-as: "Keččini d lmuḥal ad tiliḍ d amsellek." Et pourtant, d nettan i d-iṣubben. Iǧǧa akkit lɛaḍima n dagla-s, i wakken kan ad isellek taxelqit. Yusa-d, ixdem lxir i yimdanen. Yusa-d, ixdem ḥaca ayen yelhan, ulamma akken nettan ur t-id-iṣaḥ ara. Ar taggara, yemmut ɣef umidag. D acu? Yeḥya-d ass wis tlata. Amen kan d akken Lmasiḥ, d win akken yellan deg yigenwan, iṣubb-d yiwen wass ɣer ddunit, i wakken ad tidireḍ, i wakken Ṛebbi ur yezmireḍ ara akken ad twaliḍ axaṭer d amednub, xaṭer ma twalaḍ ad temmteḍ, nettan iruḥ-d i wakken ad ak-d-yini, ɣas ulamma twalaḍ, ad teḥyuḍ. D wagi i d iswi n Lmasiḥ. Ɣef ddemma n wayagi, yenna-yas Filibus yenna-yas: "A Sidi, sken-aɣ-d Ababat, ad namen." Dɣa Lmasiḥ yenna-yas: "A Filibus, acḥal ayagi yid-k i lliɣ, ur teẓriḍ ara belli Baba yella deg-i, nekk lliɣ deg Ubabat?" Win yessnen Lmasiḥ, yessen Sidi Ṛebbi. Ɣef ddemma n wayagi yura, yenna-k dakken tudert n dayem ad k-issinen kečč, d win akken i d-tceggɛeḍ. Axaṭer ma nessen win akken i d-iceggeɛ yella d Lmasiḥ, nessen Ababat. Ǧǧiɣ-awen lehna d talwit.